What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. I chah pyndik ki Pnar na ka chnong Lapangap dang pteiñ ya hadooh ynne ka sngi, heiwa heipor kamwa 12 baje kiwa rep na Lapangap da chah siat wa tur ki ha ki Karbi heipor wa ah ya u kba. Ka khubor wa tikna da ong wa heipor kamwa 10 baje step kiwa rep wa em kamwa 30 ngut na Lapangap da lai ah ki ya u kba lum u wa da ih ha pynthor. Hadien kattu katni por heipor kamwa 12 baje sngi, da sdang wan mih ki Karbi kiwa da pynteiñ, wa da siat ki da kawa tur cha kini kiwa rep. Neiliang ki bor chnong da pyntip ki ya ki pulit ka jylla Meghalaya, kiwa da em ha Lapangap, kiwa da wan wow e yada, tangwa kat dang lai por ki Karbi leh dang boon ki, kiwa da tia cha ki thaw rep ki paidbah ka Lapangap. Hadien kattu katni por wan da wan mih ki pulit ka Assam, kiwa da beh ya ki Karbi, wa heipor wa kyrpad ya ki wow chah u ah ya u kba, da ong ki pulit ka Assam wow sangeh chwa u ah kba ynne ka sngi.